Сонымен бүгін біз далада қыдырып жүрміз, солай ғой Айзере, иә? Ал Омар мен Айзере не істеп отыр бұнда? Айтыңдар. Қазір бұл екеуінің ұшырған батпырауығын көреміз. Мінекей. Омар мен Айзеренің батпырауығы. Біз бұл батпырауықты алғанымызға 2 ай болған, бірақ дұрыс ұшыра алмадық. Ал қазір міне бүгін күн әдемі Астананың айналасы. Менің Омар мен Айзере батпырауық ұшырып отыр. Керемет балалар. Қалай Айзере, ұнады ма бүгінгі демалыс? Не көрдің, айтшы? Ал айта ғой, не көрдік бүгін? Батпырауық ұшырдық, орманға бардық. Түрлі-түрлі гүлдер көрдік, иә? Омар! Батпырауық әдемі ба? Сен ұшырасың ба? Ал кәне онда Айзере, батпырауықтың несін Омарға да бер, ұшырып көрсін. Ұстап, ұстап көрсін. Иә? Ал, мінді Омар осылай ұстады. Енді біз батпырауығының қайда жүргенін табуымыз керек. Мінекей Омардың ұшырған батпырауығы. Бүгін аспан ашық, далада 22 градус жылы тұр. Керемет, біз Астананың солтүстік батыс бағытында айдалада жүрміз балаларымызбен бірге. Ой, керемет бұлар. Солай. Ал онда.